Wi tid i d-yettwalin TQ5, tasgilt n wass-agi tuzzigt, neɣ émission spéciale, ad tt-nawi ilmend n wayen neqqar le recensement. Le recensement 2021, yellin dagi di Lkanada, s teqbaylit uddun. Uddun deg useggas-agi n 2021, ad yilin di ccher-agi n mayu, ruḥen arma d 11 di mayu. Yeṭṭuqqet umeslay deg uẓeṭṭa n tmetti, ɣef wayen icudden ɣef temsal n tutlayt tayemmant, i d-yellan gar yiseqsiyen i yellan di le recensement-agi, d akken acu n tmeslayt i tmeslayem deg uxxam. Yeṭṭuqqet umeslay, akken i d-nniɣ, ladɣa Iqbayliyen. Llan kra ixeddmen d taqbaylit, le kabyle, llan kra ixeddmen tamaziɣt, llan kra ixeddmen lberber, ameɛna yella-d uɣbel ma ferqen akkaki yimeslayen, neɣ tiririyin akka ma ferqent, ur nesɛi ara une idée précise d acḥal n Yiqbayliyen ttidiren dagi di Kanada, i wakken ad nefhem d acu i ilaq, i wakken ad nefhem d acu i ilaq ad t-nexdem, u i wacu ilaq ad t-nexdem. Neɛreḍ-d Mass Ḥusin Tulayt. Ḥusin Tulayt, d netta, s yisem-is d anesɣamu asertay ɣer tama n unabaḍ afidirali akanadi, neɣ conseiller politique auprès du gouvernement fédéral canadien, akken daɣen yella d anesɣamu ɣef temsal n tutlayin ɣer tama n unabaḍ afidirali akanadi, neɣ conseiller en politique linguistique auprès du gouvernement fédéral canadien. Di taggara, akken teẓram, daɣen Ḥusin Tulayt, netta i d aselway n ugraw n Yiqbayliyen n Kanada, neɣ le CKC, Congrès des Kabyles du Canada, ttiniɣ i Mass Ḥusin Tulayt, azul fell-ak a Lḥusin. Azul fell-ak a Racid, azul i wigad-agi akk i ɣ-d-ittwalin neɣ ɣ-d-isellen. Atan a Lḥusin, tesliḍ d acu i d-nniɣ di tazwara, d akken yeṭṭuqqet umeslay deg uẓeṭṭa n tmetti ɣef wayen icudden ɣer uddun neɣ le recensement ad yilin, i d-yebdan akka yakan di Lkanada. Wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu i d tamuɣli-inek, neɣ d acu i tzemreḍ keččini, ladɣa tcuddeḍ ɣer tutlayin, acku lxedma-k, yeɛni, akka i t-id-nniɣ tazwara, conseiller en politique linguistique auprès du gouvernement fédéral canadien, daɣen akken telliḍ d aselway n ugraw n Yiqbayliyen n Kanada. D acu i d tiririt ilaq ad rren Yiqbayliyen ɣef wayen icudden ɣer tutlayt tayemmat i d-yellan gar yisteqsiyen di le recensement-agi? Atan ɣur-k usawaḍ. Tanemmirt a Racid. Uqbel ad d-mmeslayeɣ ɣef wacu tririt ilaqen, ilaq ad d-nini belli lɣaci ilaq ad d-rren. C'est un devoir citoyen et c'est une obligation du point de vue légal. Ce n'est pas un sondage, c'est un recensement. Et le recensement dans des pays modernes, même dans d'autres, est un élément, est un instrument de politique. Il y a beaucoup de décisions politiques et économiques qui sont basées sur le recensement. Di le recensement, ad tafeḍ essentiellement les catégories d'âge, le nombre d'hommes et femmes, ad tafeḍ l'emploi et le chômage, ad tafeḍ, ad tafeḍ, ad tafeḍ. U dagi di Lkanada, comme c'est une société multiethnique, llant deg-s tutlayin aṭas, tella temsalt-agi n tutlayt. I tazwara maḍi, tameslayt-agi n tutlayt di Lkanada tella ɣef snat kan, tella trumit, tella akked teglizit. Ɣef leḥsab le recensement i yettwaxdamen yal 10 snin, ɣef yella-d yiwen di 2001, wa di 2011, wa 2021, 2031, 2041, et cetera. Yal 10 snin yella le recensement-agi. Et mi ara d-inin acḥal medden yettmeslayen tafransist, d acḥal medden yettmeslayen taglizit di teɣmert-agi neɣ di teɣmert nniḍen, les services du gouvernement fédéral sont offerts selon les proportions des locuteurs des deux langues, tafransist akked teglizit. Si 20 sna ar dagi, bdan skecmen-d akk tutlayin nniḍen, axaṭer llant tutlayin iǧehden dagi di Lkanada, u tutlayin-agi, ad d-iniɣ cwiya akka ayɣer, yeɛni, c'est important que l'on déclare exactement ce qu'il y a. Uqbel ad d-mmeslayeɣ a Racid, ssawleɣ ṣṣbeḥ-a les experts n Statistique Canada, i ssneɣ, ixeddmen dɣa di le recensement-agi, steqsaɣ-ten akka ɣef teqsiṭ-agi n teqbaylit, ma d taqbaylit, ma d tamaziɣt, ma d ayen nniḍen. La réponse précise, c'est que dans un recensement, il faut être précis. I wakken win ara yeṭṭfen, win wi ara taweḍ la déclaration que tu fais, elle sera interprétée, bien interprétée à la bonne place. Idéalement, ça prend un seul mot de réponse. Donc, win ara k-yinin ad rreɣ kabyle tiret amazigh tiret berbère tiret ayen i k-yehwan, ça va tomber dans une catégorie autre. Akka, u mi ara tmuqleḍ tura akka, ad truḥeḍ ɣer le site web n Statistique Canada. Ad tqellbeḍ taqbaylit, kabyle. Tu tapes kabyle, ad k-d-ffɣen 7000 résultats à peu près. Tu tapes berbère, ad k-d-ffɣen 7500 résultats. Axaṭer tella kabyle plus les autres. Ad k-d-ffɣen 7500 neɣ 7600. Tu vas taper tamaziɣt, ad k-d-iffeɣ zéro résultat. Tu vas taper amazigh, ad k-d-iffeɣ zéro résultat. Donc, ce qui veut dire que wid yettarran tamaziɣt, amaziɣ zik, ulac anda ruḥen, soit rran-ten autre langue berbère, neɣ ǧǧan-ten. Tella tayeḍ. Il y a ce qu'on appelle, dans le domaine statistique, l'agrégation et la désagrégation. L'agrégation, mi ara truḥeḍ seg umecṭuḥ ad txedmeḍ axxam meqqren. Tura keččini, a Racid, terriḍ kabyle, nekk rriɣ tamaziɣt. Les deux réponses vont se retrouver sous langue berbère, qui est une famille linguistique. La famille linguistique des langues berbères à Statistique Canada se trouve dans la famille linguistique afro-asiatique. Donc, mais lukan ad terreḍ keččini berbère, nekk ad rreɣ berbère, ur neẓri ara acḥal n Leqbayel i llan. Ma akka kečč terriḍ kabyle, nekk rriɣ berbère, neẓra belli au moins yella yiwen Uqbayli. Mais ma yella nerra-yas i nekk akked berbère, ur neẓri ara acḥal n Leqbayel i llan. Ur neẓri ara ma llan Leqbayel. Donc, ce que je recommande, am ttejra. Ttejra, ma truḥeḍ seg ucagg, ad tawḍeḍ ar ifurkan, ur teẓriḍ ara anwa ara teṭṭfeḍ. Mais ma teṭṭfeḍ seg ufurk d akessar, teẓriḍ ad tawḍeḍ ar lǧedra. Donc, si tu prends du kabyle, si tu dis kabyle, teẓriḍ belli elle va rentrer dans la famille linguistique berbère automatiquement. Ça fait ur tesɛiḍ acu k-iruḥen. Mais ma terriḍ berbère, iruḥ-ak kabyle-nni. Ça, c'est très important à saisir, a Rachid. Donc, ma recommandation, arut tamezwarut, ḥader ad tettum autre langue, la case autre langue. Llant les questions, iseqsiyen 9A, 9B et 10. Les trois concernent la langue. C'est ad k-d-inin, acu tutlayt ttmeslayen deg uxxam? Tafransist, taglizit et autre langue. Ur ilaq ara ad nerr kan tafransist neɣ taglizit, neɣ ad tent-nerr i snat, ad nettu autre langue, parce que ce serait mentir, nettmeslay taqbaylit deg uxxam. Ilaq ad terreḍ i yal amdan yellan deg uxxam, chaque adulte, yal agrud, ad terreḍ autre langue. Ad terreḍ imir-nni taqbaylit neɣ tamaziɣt. Mais moi, j'insiste. I wakken ad nẓer acḥal n Leqbayel yellan di Lkanada, ilaq ad nerr kabyle. Kabyle, après, ça va rentrer dans la famille des Berbères. Tura akkagi, les données n Statistique Canada ttaken-d 15 000 Kabyles. D lekdeb, on est au moins à 35, 40 000 Kabyles dagi di Lkanada. I wakken ad banen belli llan Leqbayel di Lkanada, ay ilaq ad nessexdem yiwen n wawal. Kabyle. Ad yili clair. D yiwen n wawal, kabyle. Kabyle-nni ad d-yeffeɣ acḥal leḥsab n Leqbayel yellan di Lkanada. Leḥsab-agi ad yekcem imir-nni dans la famille des langues berbères. Donc, ur sɛiḍ acu iruḥen ma bɣa nxemmem d les Berbères i nella, atan nekcem di les Berbères, ur iruḥ wala, ur iruḥ wara. Donc, a Rachid, la recommandation que je fais aux gens, ayen ara asen-ḍelbeɣ i lɣaci. Tamezwarut, mi ara tarum tarumit neɣ taglizit, ḥader ad tettum les autres langues. Axaṭer tessnem tarumit, tessnem taglizit ahat, tessnem tis snat, mais tessnem tis tlata. I tis tlata-nni ad d-tekcem di autre langue. Tis tlata-agi d taqbaylit. Taqbaylit-agi ilaq ad taru Kabyle, KABYLE. Ur ttarut ara taqbaylit. Il faut écrire kabyle. Ur s-rennut ara imeslayen nniḍen, axaṭer ma telḥeq ɣer l'interprétation di Statistique Canada, par les statisticiens, ma yufan plusieurs mots, ad tt-rren dans la catégorie autre. Donc, truḥ la déclaration-nwen, teffeɣ si teqbaylit, tekcem di la catégorie autre. Donc, important, il faut mettre kabyle. Voilà. Ha-t-aya. Ad wen-d-qqareɣ, ihi, Ḥusin Tulay, c'est très important ad tersem kabyle, KABYLE, bac akken ad d-nefk les statistiques akka i d-tenna tazwara. Ma tura, deg wacḥal nella officiellement, 15 000 Kabyles, mais c'est pas vrai, xaṭer neẓra belli waki ma ulac, akka i d-yenna Mass Ḥusin Tulay, 35 000 à 50 000 llan, waki ma ulac. Donc, ihi, bac ad nẓer deg wacḥal i neswa, d acu d azal-nneɣ, du point de vue nombre di Kanada, d ulaxer, ur d-neslalay ara iman-nneɣ iɣeblan, ur terra ara tmara, wa ad yaru tamaziɣt, wa ad yaru berbère, wa ad yaru kabyle, ahat wa ad yaru taqbaylit, TAQ, VA, et cetera. Donc, acu-agi yakk, pour le gouvernement canadien, c'est des langues différentes. Alors, d Leqbayel akk i nella. Donc, i d izen i bɣa ad d-yesɛeddi Mass Ḥusin Tulay. Illa win bɣa ad t-id-ternuḍ a Lḥusin? Oui, bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen n wawal ɣef kra imeslayen ɣef wazal n wayagi, l'importance de faire sa déclaration et de la faire bien. Am akken d-nniɣ di tazwara, les décisions politiques se prennent sur la base des nombres, des données. Ad truḥeḍ tura akkagi, ad temmeslayeḍ akked le député-inek, ad k-yini deg wacḥal tellam. Ma yella tellam deg waṭas, ad d-isemḥes, ma ur tellim ara deg waṭas, ur d-ismeḥsis ara. Atan amedya kan di Québec, le maire n Québec, Labeaume, bɣan ad xedmen la maison de la diversité. Mbeɛd la maison de la diversité, aṭas ara ikecmen deg-s. Meɛna ad kecmen medden ɛla ḥsab n wakken sɛan lɣaci. Mi ara xedmen les programmes, wala ɛla ḥsab n wakken sɛan lɣaci, mais ma yella nekkni ulac, ur d-ittṣaḥ wara. Azekka ad tqellbeḍ ad ɣren warraw-ik taqbaylit, telliḍ di Montréal neɣ anda nniḍen, la municipalité va regarder combien vous êtes. Tebɣiḍ ad txedmeḍ la maison kabyle, ad tettqellibeḍ un terrain, mačči d lǧameɛ i bɣa ad txedmeḍ, c'est la maison kabyle, ad tettqellibeḍ un terrain, ad tettqellibeḍ une subvention. C'est important que les gouvernements fédéraux et municipaux et provinciaux ad ẓren deg wacḥal nella. U nekkni daɣen, ilaq ad nẓer deg wacḥal nella. Azekka ad ibɣu yiwen n warraw-nneɣ, neɣ d nekkni ahat, ad ixdem tasertit di tmurt-agi, ad yuɣal d député. Bac ad ikcem dans la liste d'un parti politique, ad as-inin ansa ad d-tawiḍ wid ay ivuṭin fell-ak. Tura ma yella teǧhed teɣmart-ik, si ton ethnie est solide et nombreuse, ad k-rren c'est un candidat essentiel. Ma yella ur teǧhid ara, ad k-rren c'est ce qu'on appelle un candidat poteau. C'est-à-dire ad d-tawiḍ kaciṭ-nni yellan, mais ad t-id-tawiḍ i wayeḍ. Fait que timsal-agi ilaq ad s-tixemmem umdan aṭas, u yesɛa ttexmam ar zdat. C'est une fois tous les 10 ans. Une fois tous les 10 ans. Ur d-tettuɣal ara l'opportunité-agi aseggas-nni, ad as-tiniḍ ad s-ɛawdeɣ. Ad s-tɛawdeḍ kan di 10 snin. En 2031, ad s-nɛawed. Safi, xemmemt-as mliḥ belli ilaq ad terrem kabyle i wakken ad d-nban la force acḥal i tella, ad d-tban Leqbayel acḥal llan. Anda wen-teɛreq, ruḥet ar le site web du Congrès des Kabyles du Canada, kabylecanada.org, ad d-tafem toute l'explication, amek ara, anda ara terrem awal-agi kabyle. Ha-t-aya, ad tafem même en rouge et en majuscule le mot kabyle. Ha-t-aya, Racid, d aya i sɛiɣ ad d-iniɣ. Nezmer ad nesḍul awal ɣef wayagi, meɛna axir bnadem ad tt-yuqem kan akkagi di lḥeǧǧa wezzil n tsaɛet-agi, yiwwas ahat ad d-nuɣal ɣur-s. Ufiɣ kan qbel ad tt-nekfu a Lḥusin, ad d-rnuɣ kan yiwet akken i tefkiḍ une raison politique, nekk ad d-fkeɣ une raison technique et scientifique. Ad d-ɣreɣ acu i d-yenna Muḥend Ubelqasem, d yiwen akken umusnaw n tsenselkimt neɣ informaticien, i ixeddmen deg uḥric-agi muqan la localisation des langues, amsideg s teqbaylit. Donc, yenna-k, ad t-id-ɣreɣ acu i d-yenna, tweṣṣa-yaɣ, yebɣa ad d-yefk akk imeddukal-is n Lkanada, yenna-k, s imeslayen-is, préciser que c'est du kabyle, KABYLE, c'est important aussi pour les travaux de numérisation que nous menons. Un simple choix aura des répercussions énormes sur l'avenir de la langue kabyle sur le numérique. Ihi, d tagi ssebba tayeḍnin, ila iwacu ilaq ad nexdem taqbaylit, le kabyle, di le recensement-agi. Neɣ akka, Lḥusin? Tella dans le domaine de la localisation, et donc la transcription, la manière dont c'est transcrit est très importante parce que tous les organismes, les sociétés qui appuient les langues se basent sur les chiffres, évidemment. Ur tezmireḍ ad truḥeḍ ad s-tiniḍ di 10 yid-neɣ illa, ad s-tiniḍ di Google, atan ḥwaǧeɣ la traduction i tutlayt-agi yesɛan 10 medden. Lḥusin, awi-ten-id, yelha kan ad yili umeslay wezzil, i wakken ad yaweḍ yizen akken iwata, ihi dagi kan ad t-neḥbes. Kina, tanemmirt-ik ɣef usefhem-agi, ɣef usegzi-agi. Tanemmirt a Racid, u ad smektayeɣ medden, ruḥet ɛemmret les formulaires de recensement, c'est important. Ǧǧiɣ-ak lehna. Tesɛam alamma d ass 11 di mayu, aql-aɣ di 4, mazal-iken ssmana, ihi azzlet, xedmet le recensement-agi, ilaq ad nẓer acḥal i neswa, d acu le nombre officiel-nneɣ dagi. Ihi, sya ad nemlil deg isental nniḍen, d tesgilin nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.